Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere muhteşem öksürüğü çözen çay tarifi veriyorum. Yavaş yavaş soğuk günler yaklaşıyor. Öksürük, hafif bir boğazımızda rahatsızlık, muhteşem bir çay tarifi veriyorum. Ayva yaprağı çayı arkadaşlar. Hadi geçelim tarife. İlk önce bahçenizde varsa toplayabilirsiniz. Dalından, ağacından daha güzel olur. Ama diyelim ki bahçeniz yok, çevrenizde ayva ağacı yok. Ne yapıyorsunuz? Aktardan da temin edebilirsiniz. Ama ben size yine doğallığını kendim elimle yapmak istedim ve göstermek istedim. Elimden geldiğince sizlerle de paylaşmak istiyorum. Umarım faydalı bulursunuz bu tarifi. Ben bu çayı çok sevdim. Muhteşem bir çay oluyor. Topluyorsunuz. Ne kadar? Hepsini toplayabilirsiniz. Gönlünüz ne kadar isterse toplayabilirsiniz. Kışlık çayınızı da hazırlayabilirsiniz. Şimdilik 1-2 bardaklık ben size hazırlıyorum. 5 ile 10 yaprak arası koyabilirsiniz. Daha fazla içecekseniz daha fazla yaprak veya daha az içecekseniz daha az. 2-3 bardaklık 200-300 mililitrelik de su ilave ediyorum ve ocağıma alıyorum. Kaynamaya alacağım arkadaşlar. 1-2 yaprak daha ilave etmek istedim. Gözüme az geldi. Yapraklar bazıları küçük olduğundan dolayı birkaç tane daha ilave ettim. Ocağıma aldım. Altını açtım ve kaynamasını bekledim. Kaynadıktan sonra kapağını kapattım ki daha çabuk kaynasın. Kaynamaya alıyoruz. 5 dakika kadar kısık ateşte kaynatabilirsiniz. Kaynamaya başlayınca altını kısabilirsiniz. Kısıkta 5 dakika yeterli oluyor. Rengi hafif böyle bir bal renginde oluyor. Daha sarı, turuncu gibi. Biraz da 5 dakikada demlerseniz rengi ıhlamur gibi oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Biraz daha bekletince daha da kırmızı oluyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel ve kendisine has bir kokusu var, bir tadı var. Muhteşem. Gerçekten o boğazınızdaki kuruluğu gideriyor. Arzu eden limon ilave edebilir. İsteyen balla tatlandırabilir ve böyle size güzel bir tarif vermiş oldum. Paylaşmak istedim sizlerle. Umarım faydalı olmuşumdur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olun, destek verin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.